An Machnamh Cairdis. Aimsigh áit compordach anois le bheith i do shuí. Leis an droim díreach, an smig i líne leis an urlár agus do cheann i líne leis an cnámh droma. Tóg cúpla anáil deas isteach 's amach tríd an srón. Agus tabhair faoi deara cá n-airíonns tú an anáil anois. B'fhéidir timpeall ar do shrón, timpeall ar do chroí nó timpeall ar do bholg. Agus lean an anáil isteach 's amach mar seo cúpla uair eile. Anois, an féidir leat smaoineamh ar duine éigin go bhfuil tú an-tógtha leis nó léi? B'fhéidir cara, b'fhéidir páiste nó fiú peata. Duine nó rud éigin go bhfuil sé éasca cineál dea-smaointe a dhíriú ina threo. Anois ag déanamh athrá ar na habairtí seo. So go raibh tú sona, go raibh tú sláintiúil, Go raibh tú ar do shuaimhneas. Go raibh tú sona. Go raibh tú sláintiúil. Go raibh tú ar do shuaimhneas. Lean ar aghaidh ag déanamh athrá ar na habairtí seo agus tabhair faoi deara cad tá le haireachtáil i do chorp agus tú ag rá na focla seo. Sona, sláintiúil, suaimhneas. Anois, ag díriú an cleachtadh seo anois ort féin. So, go raibh mé sona, go raibh mé sláintiúil, go raibh mé ar mo shuaimhneas. Sona, sláintiúil, suaimhneas. Agus arís ag fiosrú go cineálta leat féin cad tá le haireachtáil agus tú ag rá na focla seo dírithe ort féin. Go raibh mé sona, go raibh mé sláintiúil, go raibh mé ar mo shuaimhneas. Anois, ag smaoineamh ar duine éigin neodrach, so duine nach bhfuil tú an-tógtha le nó duine nach gcuireann isteach ort ach an oiread. So b'fhéidir duine go bhfeiceann tú ar do shlí ag obair nó a bhíonns ag obair i gcaife nó sa gym. Agus tú ag smaoineamh ar an duine seo, ag athrá na habairtí go raibh tú sona, go raibh tú sláintiúil, go raibh tú ar do shuaimhneas. Sona, sláintiúil, suaimhneas. Agus ag tabhairt faoi deara cad tá le haireachtáil sa chorp. Agus tú ag smaoineamh ar an duine seo. Anois smaoinigh ar duine éigin atá beagáinín deacair nó dúshlánach. Ní duine atá an-dúshlánach ach b'fhéidir dó nó 3 as 10. Agus an féidir leat dea-smaointe a dhíriú i dtreo an duine seo? Go raibh tú sona, go raibh tú sláintiúil, go raibh tú ar do shuaimhneas. Sona, sláintiúil, suaimhneas. Agus cad a tharlaíonn sa chorp anois agus tú ag smaoineamh ar an duine seo? Agus tú ag déanamh athrá ar na habairtí. Go raibh tú sona, go raibh tú sláintiúil, go raibh tú ar do shuaimhneas. Anois, ag leathnú na dea-smaointe seo ar an bpobal atá timpeall ort, b'fhéidir na comharsana, na daoine ar an mbóthar nó sa cheantar nó an eastát céanna leat. Go raibh sibh sona, go raibh sibh sláintiúil, go raibh sibh ar bhur suaimhneas. Sona, sláintiúil, suaimhneas. Agus anois ag leathnú na dea-smaointe seo ar na daoine atá i do chathair nó do chontae nó do chúige, gach duine atá sa tír, Agus ag leathnú na dea-smaointe seo ar gach neach agus gach ní ar fud na cruinne. Guí sonas, sláinte agus suaimhneas ar chuile rud beo. Sona, sláintiúil agus suaimhneas. Tabhair faoi deara conas mar a mhothaíonn sé seo anois. Agus ag críochnú le cúpla anáil deas eile. Isteach is amach tríd an srón.